Ndasubiye kubaramutsa bakunzi ba Nuje Entertainment, neza ko mukomeje kugira ibihe vyiza no kugana kuryoherwa n'ibiganiro bicano kuri Nuje Entertainment. N'iteka ridasanzwe kongera kubana namwe mu biganiro nk'ibi vyagutse vy'umuziki n'abanyamuziki muri rusangi. Izina murarizi, Juma amaze kuryumva, ni Jomoro Fred MC, Voice of the Money, Back Masterpiece Keeper, Motivate Champion, the champion ntore yatojwe. Rero uyu munsi mfise breaking news kuva novuga ngo muri Marumba Present, isanzwe itegura ibiteramo, igiye kugarukana ku yindi nshuro uwitwa Dr Jose Chameleone kuva mu gihugu ca Uganda. Turabe tubisesangure neza na neza. Urabona ko uno mwaka Dr Jose Chameleone yaragaragaye hano, novuga muri juillet yari ngaha, no muri août yari ngaha. Hari ibitaramo yagiye akora, tous les concerts yakoze zagiye ziba flop kabisa. Tugerageje kuraba show yakoreye muri arena, ntiwovuga ngo urumva ngo hari abantu benshi vya danger, kubera ko arena n'ubunywero bushobora kuba bwarimwe abantu batitaye ku ivyo bitaramo vyo ko biraba, nayo iba flop. Iyindi yabaye kuri ETS Kamenge nayo iba flop, ivyo mwarabibonye. Tubonye agiye kuzogarukana na Malumba Present, ile groupe Malumba Present igiye kuba inamugarukana ku yindi nshuro. Mbega n'igiki abantu bategura amashow bisunga kugira ngo bazane umuririmbyi? Ni ikihe kintu bisunga? Dr Jose Chameleone n'umuririmbyi novuga ngo wa kera, novuga génération 2005 ntibamuzi neza, ntibamuzi neza vraiment. None aciye agaruka nta n'indirimbo iri hit afise, bizohava bitera motivation abantu kugira ngo bagende muri concert yiwe. Eske abantu bategura amashow bayibaza kuki, bifokasinga kuki, biyumvira gute kugira bazane umuririmbyi? Tugerageje kuraba ni n'umwaka aho yagiye agaragara bitagiye bimera neza. Dr Jose Chameleone, nkuko nabivuze, génération 2005 ntibamuzi, ntibamuzi kubera ko yaravumye mu ivyo bihe vya 2010, naho umuntu yavuze 2005 ntiyari bwamenye ibintu vy'umuziki. Rero biba bisaba ko uzana umuririmbyi akonvenka, kubera ko Dr Jose Chameleone n'umuririmbyi w'abantu bakuze, abantu b'abajene nta motivation, kubera iyo akora nk'akaririmbo canke indirimbo imotiva abajene, kuko abajene nibo baja mu mashow, kuko abo bantu b'abatama n'iki niki bahumuye ntibaja mu mashow, ntibaja mu mashow. Rero nibaza ko tworindira tukaraba gusa. Nibaza ko ari choix mbi gusubira kuzana Dr Jose Chameleone cyane indirimbo iri hit afise. Ego, n'umuntu afise izina ridazopfa gufutangana uko nyene, mugabo kuzana umuntu afise novuga igikorwa kimeze neza cyane, novuga ko ari urundi rwego rumeze neza cyane ruzo gutuma unagira réussite muri show wateguye. Ivyo bintu rero nivyo bikunda gushikira abantu basanzwe bategura ibiteramo, ugasanga bari ibiteramo vyinshi biriko biba flop bivanye n'abaririmbyi baba bazanye. Nico gituma niko navuga ati mbega abantu bategura amashow biyumvira iki mu kugira bategure show? Baba baravye iki? Na Big Fizzo agiye kuboneka. Big Fizzo hano muhira, urumva nibisanzwe, afise izina rikomeye ngaho mu gice Burundi kuko ni muhira. Agiye kuboneka nawe nyene muri no December. Mbega twitege kuri Big Fizzo? Nawe nyene yaramaze igihe kinini atariko arasohora. Yagiye kuboneka muri collaboration yakoze ryari y'uwitwa Chris. Ni collaboration nawe nyene yaramaze igihe kinini atariko arasohora. Nibaza nawe nyene ko atari mu bantu cane. Hezima we nuko ari no muhira, afise koza amahit menshi yagiye atandukanye. Donc baranakunda indirimbo ze za kera, yaba umuco canke umukuru. Aho niho bari batanganira na Dr Jose Chameleone, kuko Dr Jose Chameleone kuko we ni bangahe bumva ikigande ngaha mu Burundi? Ntibashobora kuvyumva atari indirimbo ibaye hit nyene kugira ngo ibintu bikunde, ntibishobora gukunda. Byo bifise nawe ngiriye kuboneka ku yindi ncuro. Yaramaze igihe kinini ataza hano mu gihugu cy'u Burundi. Aho yaheruka hano twarabonye amashow yagiye akorera muri Gira Plaza bigenda neza cane. Novuga show iba igira umusaruro umeze neza cane. Reka nawe twizere ko bigiye kumera neza cyane uno mu ku kwezi kwa 12. Tugiye kubona izindi show z'ubwenge, izindi show tugiye kubona uwundi munezero wabano baririmbyi. Yes, yari Jamal Fred MC, Voice of the Money, Mac Masterpiece Keeper, Motivation Champion, intore yatojwe. Yari Nugent Entertainment. Namutora subscribe yikore kugira ngo bige neza cyane. Tuze tusubire mu bindi biganiro. Hasta la vista.